ya mabuta obutuko bugukira rero ase lita ya petrol neria ye diesel kirachie koni gwa kwetane chilingi 12 igoboro rituko rya rero ababwatani ba mabuta ime mucho bosongo barokyo kogechiko kwabo asekeri batebi buna obonchorere bwabo igobora achie korana nse okwana negetaseni kegagie ensoko tv nigobono batebire bose niko batebire egetaseni yechigari ime yo mucho bosongo nigobono babwerere ababiria kobata yare gochia komentero chibesa chobosombi abwase bagandire serikali okayari gori ase omutionyo gocha muri kitopetwel machini nasangana barabo robotiro ya senchero bikira Maiga yekiumbi kia Epra kuralia okomenta kwa mawiri ya mabuta obutuku bukira rero nigobona bote ni bamatatu besokire na korokyo kogechuo kwabo igoro yokomenta kwa mawiri yo amaguta mentete ese chibesa chinyinge sana totana koroko tuanzite biashara bibia matatu kera maguta komente serite yamo chiringe merongene negendo yo kumya na ntokumetinga non obogima bwa boito bwa matatu ngakitoko chikoba kiamna bono egari ne nafuere tigoro nafuere tine chirebu egari yanke Nissan nafuere tine chirebu chibasi korokunga 6000 lakini lero mami nafuere ya mwabo ne 11,000 so etabauti ye chibasa nyinge sana bono ne ligoriri abantu bakorundiri ikoro ribata batakarule bono ntoma dinga toja komenta 100% buna maguta mentete okona stage nene yechigari memo chobosongo niko bakorera bubo matatu baichaniro kwirana inse ko bonchera bwabo asibali bakuri na kigali batabwati kibesa na mafuta mentete kurubotuko abantu bawe ikobisi toko bateye kibesa n'ikiri busatu iro muntu irane yo biashara kurumambimbira abantu ba kibesa kibabere toboko tatu yakongire matatu tali elito amade kuri miaka ya kurumaya oni gano nyuru mwabiri ogosabiri ni ngumu konyore besa ikeri gori kogenda no nyankeroka mondo konyora gori ne gari atambi bitia bwathe mondo yegekerago tewana misini abwathe makanga ngomosukishere kwa ese para tara ikasare kogenda itwara ko sababa konda kitabaito ne jintara bachiko nyala jiko jali omwabiri ase ngenjere lituomeire na kiro mondo na baomeire azine ngongwere gende ngeye gari gete metali tukune yemera agende bono buna ndu togosabiri ko jinarobi yasarambi yo totali ko jinarobi pienze yomete magori na makongware nanyana bo niko baburia babiri ko ebekrania buya na ko batayare gucho komentura chibesa na korira kucha kurigelia igoro yobosombi bwabo ni kadi cha abantu baminda basaviri bamindona naki mwe prepare kera mogocha mwe bangene chifea chirigori kya kwansira bono ngo komenta tole rigori koetani nga anye twakana chireli buna 200 tochikora chireli buna 500 totali kusuna ne siringi na toranyaka kolendana na maguta aya tuachire ga stage tocho kwana igoro ya matatu yaito buna maguta mentire abantu baito mari boronge kiagera maguta percent ya mente yaba igoro mono nonye no gutara gokobe gasie nkongu nkobanga tole chiruti kulingana na bakwe mukichi customers chiabo tobeke gwika mambiga tumenya na kitoko kore gasie iyo nande nguge basize onya serikali gegwanja gaki chibese chiachire amaguta achire igoro mono ekiagera bono iga ntokunyara gokara gachi gachi ngwana kirigo pakigu muna intua baraya banene ba matatu ngoikaranza tole tobange na kitoko kore binte bi kiagera ntetia abantu baito bonsi general bachandeke niko bono barukubore gocha serikali kurigelia igoro yoko keya rigori elio omutinyo gocha nande togosabanga serikali yeito ya Kenya enyale ko bageko nonye bo tanga tsegi nchire kururan chigere tamaguta ya agere rigori rigakina munyale ko mugotubwatesia motorwane sikiara maguta na economy ya kiregento yogero muntu ujara ko affected goeteranga amaguta akinete ebokibo kiregento gojikora geko mbigo mwana inchi ento twara ko batebi serikali etokonya irania mafuta inse buna konyale igera abantu nari baranyale bikosi bugima boboko pesenjiyo kuripotiria ensoko TV kura siste chigarime mucho bosongo nchepethuel machin